Beusadar beuh. Bèk batat-batat lé beuh. Ha. Bèk lé peugèt-peugèt video nyang hana gèt beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syedara lôn, mengenai dengan Ausy ureueng gasien nyang ka geuhina ulama geutanyoe, nyoe bak uroe nyoe hana tapeumasalahkan lé. Kon artian lé geutanyoe taiem mantong, nyang namun seumoga Abu Syik ureueng gasien nyan seusuai nyang ka geubri arahan-arahan lé gurèe-gurèe geutanyoe, dan deungon teguran-teguran beuinsaf, beutaubat. Taubatlah taubat, wahai sahabat. Taneuk peugah beuhabéh-habéh ubé buet, taneuk tham, taneuk bantah. Nyoe walaupun peue nyang tapeugah hana dideungoe lé. Kareuna meunyoe ureueng nyang hana geubri hidayah lé Allah Subhanahu wa Taala, bèk ilèe tapeugah jinoe, jameun kon lagèe nyan. Bak masa Nabi pih ka na lagèe nyan. Meunyoe ka khatamallahu ala qulubihim, nyan até seseorang tersebut nyan, nyan adak beudum ék tapeuubat, adak beudum ék tabi naseuhat, nyan hana cara lé. Dan lé Yahudi dan antek-antek daripada Yahudi nyan akan dipeuanco Aceh, akan dipeuanco Islam nyoe meulalui deungon ureueng Aceh seundiri. Contoh ka lheueh takalon Abu Syik ureueng gasien, nyan jih ureueng Aceh, warga droe teuh. Akan teutapi ka dipasoe ideologi-ideologi nyang model lagèe nyan. Nyoe untuk taneuk ajak, taneuk mat, hai patéh lé. Beudum ék tapeugèt video, tadobrak, talawan, hai deungoe lé. Lagèe bunoe tapeugah, ka khatamallahu ala qulubihim, nyan hana peue tapeugèt lé. Puja beuet malam Jumat. Hana, nyan hana. Ilôn tiep malam lôn jak hana karon. Pai kai pasagoe. Pai ka peugah ka pakai hana pasagoe. Nyang namun lé geutanyoe teutap taajak, tapakat syedara geutanyoe beu mau pulang keunoe keu Aceh, iwoe u Aceh, ha? Ilakèe meu'ah, ataupun memang ipeugah meurasa diri jih hana beusalah, ka keuh hana peue. Tajaga lé geutanyoe generasi-generasi geutanyoe. Bèk sampai akan na muncul video-video nyang akan trok entik. Bèk sampai na syedara-syedara geutanyoe nyang sesat lagèe nyang ka na. Tajaga lé geutanyoe. Kiban cara tajaga, beutoe droe deungon ulama. Tateumanyong, tateumanyong bak ulama. Jadi deungon na tateumanyong bak ulama, tamusyawarah, lé geutanyoe han rôh. Han rôh tahina ulama, han rôh tapeusesat ulama, dan han rôh lé geutanyoe tacaci maki ulama. Dan seumoga keupada geutanyoe banmandum nyang video tersebut nyang teungoh masyhur di media sosial nyan, tameulakèe bèk na lé nyang model lagèe-lagèe nyan, nyang caci-caci ulama, nyang hina-hina ulama, nyang peugah ulama hana beutôi, nyang peugah ulama salah, bèk na lé. Bahkan keupada ulama-ulama Aceh dihina, dilecehkan, direndahkan. Karena apabila neuneuk peudeuh lé Allah Subhanahu wa Taala keupada tingkatan ureueng-ureueng nyang toe deungon Allah geu-uji, yaitu sehingga awak-awak nyan ijah, beungèh, digé keupada ulama. Karena bumoe Seurambi Meukah, agama Islam kuat that di Aceh. Oleh karena demikian, awak Yahudi, awak Nasrani han rela, yai, apabila bumoe Seuramoe Meukah nyoe, nanggroe Aceh nyoe, leubeh hayeue daripada nanggroe-nanggroe luwa. Keupada rakan-rakan geutanyoe meulalui daripada bermacam-macam video, video rakan geutanyoe, video nyoe. Pak nyang meurumpok kah di Kanada ataupun bak jalan, bak keudè kopi, nyan kah? Thèb ngon lôn sidroe, thèb ngon sigab nyoe. Bèk gadôh kak kheun-kheun keu ulama. Hai Abu Syik ureueng gasien, bèk kak peubeuet gurèe kamoe, awai gurèe kamoe peuri Allah ngon kah. Barô ék noe ileumèe keu kah. Barô ka Wée keunan kutho bungkôk kah, athée lam jadah kah. Nyoe terima kasih. Dengan hadir padum-padum boh video tersebut, semoga syedara geutanyoe Abu Syik nyan beuinsaf. Oleh karena demikian, beumeumada kepada syedara geutanyoe nyan. Nyan hana peue that tadobrak lé. Jadi, walaupun ka tapeuseb 'oh noe, bukan berarti tanyoe ka madak 'oh noe. Jinoe tapeubah meunan aju keudeh. Ha, bah meunan aju keudeh, bah di ong-ong sabe keudroe-droe. Pui peugah, peugah aju. Takalon singoh. Nyang tajaga jinoe bék sampai dibeudôh generasi-generasi laén. Kuyue cok jih han ka cok gamba keutiga, ka hék kutaseb ilée ta. Lagée nyang ka geupeugah-peugah lé gurée geutanyoe, meunyoe asée pungo dikab geutanyoe, bék sampai lé geutanyoe takab. Teuma awai pakon roh tanyat, dige, beungéh tu, marah. Watée dihina, beungéh. Roh ta-open. Ha, jadi karena walaupun ka lheueh lagée nyan, bah lagée nyan juga deh. Oleh karena demikian, syedara-syedara lôn bandum, dengan berkat daripada gurée-gurée geutanyoe, alumni-alumni geutanyoe nyang ka geuba laporan tersebut geujak kepada Kapolres, Kapolda, baik di Aceh Utara dan di mana pun, ka berhasil, ka seuleusoe. Walaupun hana tapuwoe lom keunoe u Aceh nyang namun syedara geutanyoe nyan ka diwas-was droe, walaupun dipeugah lé droe hana yo beuhe, hana geuntar mubacut bak tuboh lôn nyoe, hana peureunah yo. Ha? Hana peureunah yo, pane yo iman. Yeh pat di Kanada, ci hinoe Aceh. Kan bèk-bèk ôk sapo tamat taputi-puti. Oleh karena demikian, terima geunaséh kepada gurée-gurée geutanyoe, alumni-alumni geutanyoe nyang ka geupeuék, nyang ka geuba laporan, baik bak Kapolda, baik bak Polres. Tapi ingat gata hai Abu Syik hai, apabila ulama-ulama Aceh nyang abéh lé gata fitnah, nyang abéh lé gata caci, meunyoe geubeudoa lé ureuëng nyan, geumeulakée lé ureuëng nyan, pang phon ruyang rayo. Karena doa daripada ulama dengan doa geutanyoe hai Abu Syik hai, jiôh that beda. Ulama-ulama nyoe nyang ka leubeh toe deungon Allah Taala. Meunyoe geutanyoe cit hana, ka kheueh meunyoe lagée gata-gata hai Abu Syik hai, bah sabe kamoe-kamoe mantong. Nyang pion-pion, ka kheueh taseukak pion kali nyoe, bék taseukak-seukak raja. Ha? Bék tameu'en-meu'en ngon ulama, bék syedara meutuwah. Insaf, taubat. Seumoga keupada Abu Syik geutanyoe nyan beutaubat, walaupun dipeugah hana salah, ho, bék peugah-peugah hana salah. Taubatlah taubat, wahai sahabat, jangan sampai kau tersesat. Meunyoe geusimak lé gurée-gurée geutanyoe geukalon video gata, ka blah deh jua. Ha? Ka payah tamat tacok taba lom keunoe. Jangan sampai kau terlambat. Ha, oleh karena demikian, dari ulôn tuan, ha, juga mengajak kepada syedara geutanyoe Abu Syik nyan beutaubat, beuwoe, walaupun hana diwoe, ka keubah ideh ju di Kanada nyang namun beutadeupu lé gata hai. Ureuëng syik gata hinoe di Aceh. Ayah gata walaupun hinoe di Aceh, keuluwarga gata hinoe di Aceh, adak maté teusingoh hinan di Kanada nyan. Keunoe geupuwoe. Kalau kakak dikasih satu kesempatan lagi untuk ngomong sama papa, kakak bakal bilang apa? Kaseb, ka mada beuh? Beusadar beuh? Bék batat-batat lé beuh. Ha. Bék lé peugét-peugét video nyang hana gét beuh. Beusadar, beumeutuwah. Hanya 'oh noe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.